Barut kokusunu alıyor musunuz? Dünyanın en güzel kokusu. Yaklaşıyorlar, hissediyorum. Keşke Irak'taki komando koluna haber verseydik. Buraya yakınlar, yardıma gelirlerdi bize. Onların da gelmesi en az 2 saat. O da doğru. Nişan alsanıza lan! Doğru düzgün sıksanıza! Kaç kişi lan bunlar? Kavgada yumruk saymak olmaz Karabatak. Allah ne verdiyse dalacağız. Son şarjör. Son şarjörüm. Dalıyor muyuz şimdi? Ölümüne ama. Kamikaze modeli ha? Kontrolü çekeceğiz. Şimdi ben çıkacağım, ateş edeceğim. Siz ikiniz oraya doğru gideceksiniz. Sonra siz beni koruyacaksınız, ben ineceğim. Anlaşıldı mı? Komutanım ben kalayım siz gidin. Lan yürü! Hadi! Komutanım gelin. Komutanım gelin. Ne kadar kaldı Hafız? 2 kilometre komutanım. Hadi hadi hadi. Teslim olun! Bana mı diyorsun lan yarrak kafana? Çıkın lan ortaya! Ulan geberim gideceksiniz burada! Anca cesetlerimizi alırsınız lan buradan! O da ortaya çıkarsınız tabii. Şimdi. Ne oluyor lan? Komandolar! Bizimkiler lan! Komandolar. Komandolar geliyor. Dur bir gerizekalı. Yürüyün, yürüyün! Hemen. İyi misiniz? İyi, siz nereden çıktınız? İntikaldeydik. Tabura doğru dönerken telsizden mesaj geldi. Sesleri duyunca da acele ettik. Aslanım be, gel!